Nigo abantu baganta kuboligwa kwelikia elikonyora ebibande gose bitambulisho munenjere yamwe kweligania asaba chalyo bane wo mwaka bw'ekiribwere na 2025 aya nigana kigwa ko bomonori tukulia lero chingaki abantu baganta kwelikia gose abamenyi bekenjoro kia mwasi meye bunge ya Kitutu cha South Ward ya Kitutu Central banyaka bakonyora bokoleli wo kwelikia konyora ebibande patari gwakarira kendi gyonsi munago tumonye muri Kito Dipon Asanya. Nombogo komonene bucha saba menyi ve location ya Kiamwasi kutoka Kitutu Central Ward imeye bunge ya Kitutu cha South asokonyora obokoreri bwabosa goika asebinyoro kama litengo ku Judith Kerubo kwanza litukoria rero tutore no mogo komonene asenyencho exercise kyo kubata ebibande yakire mashindani konyango twara tore obokongu transport ka take town nene lakini sibono iga we are so happy nande tokwira neri Dr. Felix Atisa mbia mono asokore exercise yake mashindani cha Makori. Kwa siku ya leo niko na furaha sana kwa sababu kama mimi sikuwa nimepata kipande na ilikuwa inanikaria sana changamoto, lakini kwa saizi naona tumeweza kuletewa this kind of exercise hapa karibu na kwetu, na nimeweza kuona pia wazee, viwete, kila aina ya watu wamekuja leo kuja kupata these ID cards. Marieta nengo kupata binyakundi ngote bitokita Felix yakore genteki yanje no muturetyo chokvira na ndo bisyo mukibo ito twakirembu ya mono sana kera abantu bakira bange abali no bolema abagotu na bali no konyora wainse mbatigiri magega asokonyora bokonyobo akirembu ya mono asoyo minto Felix asoko torantere bandi sikoga iga ndi gonde kilane head toje kenyoreke baro batu kuteta balemavu bari nyomba abande bagoteba bali koroki bana nanje no malemavu ndi lakini na kitaiti ebintu bigokorekana Felix na gwa kirembu ya mono asoko torantere bandi asenkeje asebochura mora kutoka hapa paka town ilikuwa inatukalia kazi sana. Saa zingine unapata transport inakaa juu, saa zingine unafika unapata una the right documents then unarudishwa. Sasa imetukalia challenge sana. Obosemia gocha asaba iboli noko ene kyanga kiroyomo na bwategetambulisho ikyagera ekiga ngati yebimanyererio challenge ko baso omuntu gutatware gasi gose ko bakende gyonsi yakoboriwe kebande oteba tabu ati okomori ngyo tatwaretie kebande oteba gosena no mogako gerete gosomongina tarabwata kebande osomogako kanata tinda abwati omongina one kebande bono otogosomia abana twakoria abana chisukuru batabwate ebibande ogojikoiro omwana ajikobwate kebande gwasagwe kebande kyo abayibori bawo bonse igo ngoteba gaki tiga babwate ebibande abangina bare ebinyoro nabagaka arore ng'abangina bawo re banyomete onyomanyete mokayo orororo atari goseria amobwatie kebande abereka koronyorira abana asenkeyo bana mbali gocha kogenda andi chinga kichiboiga kegoria geke nigo kiaburigo kwyarigania kegima anene asogo nchorolia oboraji bwa magenderera samatukali bosio. I'm trying to urge my fellow Gen Zs to come and register for this ID card so that they waweze kushika the voters cards. Yeah, ndio tuweze kuvote 2027 na pia ndio tuweze kuchagua mtu mwenye tunaona anafaa. Kuripoti kitasenikia ukiagetembe kurega se kinyoro kia Mwamogesa igutuke meje ward ya Kitutu Central meya Kitutu cha South ithira na igonkoro kwa Dipon Asanya.